Hello everyone, we are grade 11 students studying at Baku Federal School. I'm 380 from grade 2 in class 3. First of all, let me introduce my group members. They are 304, 307, 312, 315, 317, 319, 322, and 327. The topic we will present is about flower pollination and fertilization. ပိုလီနီရှင်မှုကူခြင်းမှုကူခြင်းဆိုဒီမှာအန်တာမတ်စစ်မှာတို့မှုများကိုပြောင်းရွှေ့ပေးခြင်းကိုခေါ်ပါတယ်မှုကူခြင်းနှမျိုးရှိပါတယ်ဆက်ပိုလီနီရှင်ရဲ့ cross pollination ကိုပဲဖြစ်ပါတယ်ဆက်ပိုလီနီရှင်ပွဒီဝမှုကူခြင်းဆက်ပိုလီနီရှင်လို့ခေါ်ပါတယ်ပွဒီဝမှုကူခြင်းကိုဖုံးမအင်္ဂါဆောင်တော်လင်းစုံပွဲများနေတာတွေ့ရပါတယ် ဖိုလီနီရှင်ပူချောင်းမှုကူခြင်းပူချောင်းမှုကူခြင်းကိုလည်းမစုံအပွင့်များနေတာတွေ့ရပါတယ်ဖိုလီနီရှင်ပူချောင်းမှုကူခြင်းပူချောင်းမှုကူခြင်းကိုလည်းမစုံအပွင့်များနေပူဒီမြုံတော်လေးဆုံးအပွင့်များနေတာတွေ့ရပါတယ်ဥမှုအိတ်ထဲမှာဥမှုများသည့်တပင်နဲ့ဒါမှမဟုတ်မြို့စိတ်တို့အခြားပင်ရှိအခြားဘက်ဝင်ဤဥမှုခံဖို့တို့ကြောက်လည်း၎င်းကိုဖူးချောင်းမှုကူခြင်း cross pollinationရှင်လို့ခေါ်ပါတယ်အပင်များသည့်မြားတို့အဖြစ်တင်းငယ်ရွေရနက်ကိမဲ့ပြီးအစိမ်းရောက်တာမှုမွေးချောက်ချောက်ပွင့်ချက်များရှိတယ်ဥပမာမေ့စ်ပြောင်မှုပွင့်ဟိုက်ဒရိုဖီလီရေကူးဝတ်မှုကူခြင်းယနေ့ပင်များတွင်ရေကူညီဖြစ်ပူချောင်းမှုကူခြင်းကိုရေကူးဝတ်မှုကူခြင်းလို့ခေါ်ပါတယ်အင်ဆမ်မယ်ဖလီဆန်တွေနီယာငှက်ရှင်မြဲဇူဖီလီတိရိစ္ဆာန်ကူးဝတ်မှုကူခြင်း ဒီအောင်ကျင်းဒီအပေါ်ကမီနဲ့အမကမီကိုပေါက်ဆက်ရှင်ပါဆက်တင်ဖြစ်ပေါ်ပါရယ်အမမျိုးအောင်ကျင်းဒီပမွေအမကမီတီရှိရာအော်ဘီအတွင်းနဲ့ဖြစ်ပေါ်ပါရယ်အမကမီရဲ့ကိုယ်တိုင်ပိုင်ကိုညစလလောက်ကော်ပြီးအနေကမတလောအတုမောနလောဖြစ်ပေါ်အော်ဘီအုံများကိုအော်ဘီအတွင်းနဲ့ရန်တွင်ယူနီကမြားပြင်းရှိစက်လေးရတွေ့ရှိရပါရယ် အော်ဘီရဲ့နျူဇီလန်ထဲမှာနျူကလီးယားရှိခုပါဝင်သောအလတ်အော်ပရေရှင်းဘဲဘောအမရိုင်ဆက်ပုံနှမြုပ်နေပါရယ်မဂ်ဘန်လို့ခေါ်တဲ့ဒေသပိုင်းအစုံမှာနျူကလီးယားတုံးလုံးရှိပါရယ်အကြီးဆုံးမှာအက်ဆဲမမျိုးအမကမီဖြစ်ပြီးဂျန်နယ်လုံးမှာဆိုင်နာကီလို့ခေါ်တဲ့အကူဆက်များဖြစ်ကြပါရယ်စံချင်မှာအစုံမှာတော့အန်တီဘော်ဒီဆဲလို့ခေါ်တဲ့အဖော်ဆဲတုံးလုံးတို့ရှိပါရယ်အမရိုင်ဆက်ရဲ့အလင်းမ
nuclear tekone niat nasab bashi bae. Ado niat entah kalau balap dunia bae. Apin niat entah kalau macam bi semua pemain di bae. Tapi niat macam jambu lokal mewah zatulam apa niat di. Apin lah entah niat di si bae. Umumku jadi slick mati jangan niat shot apa niat bawa entah jah suci si kalau bae. Lagau di pola ku asin maknya bawa entah jah bae. Jun nuclear di generasi nuclear ku usangka pola di sini lazia lapa tercobi. Stick mama tersebut objek dong yang baik, tapi ni mabe generasi nuklear ini mungkin menjadi objek kedua baik. Pula juga kalau umur yang terpilih ini objek ini apa kami belum ada perasa dengan lebih kedua baik. Jadi nuklear dan nuklear ini nasib mabe objek kedua baik. Apa kami dalam di asal lokal ama kami di bangsa ini dalam negeri asal lokal di angkutan baik, adalah di angkutan baik. Pula wajan dalam di asal bangsa ini dapat dengan nuklear itu dia nuklear itu alami jadi negeri itu dia apa kami primary understand nuclear lokoi mula asal dari nuclear pelabai. Toka itu pola wajan dalam ni apa kami pasal sebuah tradisional lokoi. Apa kami terlaga asal ni pahami jauh apa kami terlaga pola nuclear dalam ni pasal dari tujuh dari anjur ko terlepas fertilization ni dari anjur lokoi. During the process of fertilization ni asal datang dari masa nak lokoi aku semia. Mula dah apa kami mian asal ni pola nuclear ni sila nyobi bi pukul terbaik. Anjur berasa lokoi aku semia kalau dari anjur mesti mampu pukul terbaik. Changes after fertilization, three ovino pionicemia. Three ovino twin, stigma, stein, stamen, and PJ. Womokanda, poingane, punchemyama, nyuna yu, juja dawadi. Sibelu kodo, punpemyadi, chuobimyari, juja dawbi, chuobimyari, atimia, shimeladi dion, janshini dawadi. Of you call, sidon myadi. အစီအများအဖြစ်တို့၎င်း overrecall အစီအင်တီအတိအဖြစ်တို့၎င်းပြောင်းလဲသွားပါသည် MRSD ဂျီမာလာဘီ fertilize Emma
embryo apitu jauhsi labadi. Tapi ane mabe primary endosperm nucleus di singa singa kue biabi embryo selagi cuan adat. Lua do asahara miabu tolong bedi endosperm apitu jauhsi labadi. Ini gumas miadi siko siko miabitu jauh le tawadi. This is our group presentation. Time for watching till the video end.